E choke, abi no choke? This Port Harcourt, eh, nobody be celebrity o. Port Harcourt no send you. Port Harcourt. You know say na Lagos go see celebrity dey freak. Oh, that's AY. AY do show for Port Harcourt now. Now he come ShopRite. Two Port Harcourt boys dey pass. I say, "No be AY be that." And Port Harcourt boys, dem no send o. Now he go back. Na AY. This Port Harcourt, eh? Please celebrate yourselves. You guys are wonderful. Yes, I love this city. I performed in London. When I left, Queen Elizabeth died. Then I performed in Libya. When I left, they